You're listening to Heavens Record, live streaming from Conti HR, Randau Ari Lima. Bagaimana mestinya Membuatmu jatuh hati kepadaku Tak ku tuliskan sejuta puisi Meyakinkanmu membalas cintaku Haruskah ku mati karenamu Terkubur dalam kesedihan sepanjang waktu Haruskah ku relakan hidupku Hanya demi cinta yang mungkin bisa membunuhku Hentikan denyut nadi jantungku Tanpa kau tahu betapa suci hatiku Untuk memilikimu Adakah keikhlasan Dalam palung jiwamu mengetukku Ajarkanmu bahasa perasaan Hingga hatimu tak lagi membeku Haruskah ku mati karenamu Terkubur dalam kesedihan sepanjang waktu Haruskah ku relakan hidupku Hanya demi cinta yang mungkin bisa membunuhku Hentikan denyut nadi jantungku Tanpa kau tahu betapa suci hatiku Untuk memilikimu Tiadakah ruang di hatimu untukku Yang mungkin bisa untuk ku singgahi Hanya sekadar penyejuk di saat ku layu Ku selalu menantimu hingga akhir masa Haruskah ku mati karenamu Terkubur dalam kesedihan sepanjang waktu Haruskah ku relakan hidupku Hanya demi cinta yang mungkin bisa membunuhku Hentikan denyut nadi jantungku Tanpa kau tahu betapa suci hatiku Untuk memilikimu Asai ke nuan bisi datai nyenguk pengidup kami ambai enda berasai labuh ai mata neritik ba kuyuku labuh naya Teasai ka dipandam dada Bemimpi ke nuan ba ujung dunya Betemu enggau nuan ambai peraja mata. Asai ke dalam nyata Nuan enggau aku betunga mua Becherita mantai ke sebana Sebana ke penyamai enggau pemerinsa. Sayau meh pejalai pengidup nuan enda panjai enggau kami begulai Berasai amai kami puang ambai sekumbang tudah nuan udah nadai Seasai ke dipandam dada Bemimpi ke nuan ba ujung dunya Betemu enggau nuan ambai peraja mata Asai ke dalam nyata Nuan enggau aku betunga mua Becherita mantai ke sebana Sebana ke penyamai enggau pemerinsa. Asai ke dipandang dada Bemimpi ke nuan ba ujung dunya Betemu enggau nuan ambai peraja mata Asai ke dalam nyata Nuan enggau aku betunga mua Becherita mantai ke sebana Sebana ke penyamai enggau pemerinsa. Yeah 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 diatu kita benung ninga live streaming ari Konti Heavens Records ditu ba menua Bintulu. Ya. Okey, tu tadi lagu single ya ke udah dilepaskan uh, kena ke taun tu meh. Bulan tu tadi, bulan bercinta menyuku kita. Ya. Khas untuk kita semua-semua kena muka ke program uh, Randau Hari Lima kita iya nya pertama first time. Terima meh. Udah tu baru kita ngagai segmen Randau Hari Lima. Aku sigi nadai kala bidik Milih indu nyadi ke pangan. Suah amai atiku asa Bepangan sigi enda meruan Lalu ku tetemu ke nuan Berasa lain agi ari urang Nuan nemu asai atiku Nuan rindu begulai enggau aku Baru ya baru pertama first time Ngujung ke nemu bejaku ribai Nitih slang baka bala sida papai Pengudah begulai enggau nuan ambai Nyema tua enda kala betemu Nyema nuan enggai ke aku Kada agi single tudah ku saritu Baru ya ku ngasai baka tu Sempama baka lelayang terbai ba datas remang Baru ya ku ngasai baka tu Ku ngasai disayau amai Pengudah begulai enggau nuan ambai Enda ga sigat baka sekeda Bebadan sado beketul kin kia Suah amai dikemeli Bepangan semina dikeduan Lalu ku tetemu ke nuan Berasa lain agi ari orang Nuan nyaga atiku Nuan jujur begulai enggau aku Baru ya baru pertama first time Aku ampit nyambut hari valentine Bisi orang diberi ku bungai Pengudah aku bisi nuan ambai Nyema tua enda kala betemu Nyema nuan enggai ke aku Hah. Enda kawin kini aku sehari tu Baru ya ku ngasai baka tu Sempama baka lelayang terbai ba datas remang Baru ya ku ngasai baka tu Ku ngasai disayau amai-amai Pengudah begulai enggau nuan ambai. Yeah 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 yeah. Okay, selamat datang kita semua. Alright, ngagai channel uh, Heavens Records tu. Ah, ya, nak berasai jam dia tu baru dah manggai pukul 3 ya, pukul 3 Minit ah lemai tengah hari lemai enda nemu ku agi siang meh tu yang pasti ukai malam. Alright selamat datai ngagai Judes Nelly Nelly enggau Harry Daniel Biri Billy Chembing. Okay um Harry bisi nanya pasal Telegram nama te telegram nama tu telegram group nama te nya nama nama jelu a enti zaman aku suba telegram tu iya macam bekirum ke surat telegram iya laju agi iya laju agi ari pos enti ne ngena surat pos non mesti ka lekat stamp lama agi iya enti ne ngena pos laju bedau bisi suba telegram mahal telegram sekali ne nganjung sepuluh ringgit enda enda milih lah bisi tempat lah enda nemu lah ti nganjung ngagai ngagai US kin kamar agi iya. Ala WhatsApp group. WhatsApp group bisi. Kami bisi roket. Bisi love. Ha, ya bisi mayuh group ya. Nama nya sigi Telegram nama apps ka nya. Sorry aku tu um lama dah nadai entu begiga ke belah apps tu. Enda nemu ku macam-macam ni ke TikTok lah ni ke ni ke keni keni ke nama nya ke bisi video-video nya. Eh Nama ti nya eh ti masuk video nya lalu meda eh bala seri indu selalu bisi lalu minta minta orang like memayuh nama ah vigo bi eh vigo ka bigo ka ah bigo ah bigo bigo nya lah pelik pelik aja nyelai udu orang kemaya hari tu suba kami ke ngaga te live baka nya hoo live ah Carlos ja bisi bebigo di antara kami ditu gitaris ko ja bisi bebigo ya ja ya ja rajin main bigo enda nemu ku nama enda ti ke menarik ba dia. Aku IG medis nya. Telegram tu kurang lebih baka WhatsApp group. Okay. So nam okay alright alright Harry. Uh, nama kelebihan Telegram yang WhatsApp nadai? Enti no ulih convince aku yang Telegram tu rugged agi ari WhatsApp. Okay, engka aku akan cuba. Tapi aku nadai ulih ka ngatur ke ngatur ke group utai baka nya laban kini madah peda pengawa aku. Pama aku enda live beketu sekitar amat busy ko men tengah adu lagu aja ko. Jadi aku memerlukan nation-nation yang baka kita meh ke rajin asalkan kita bisi add aku dalam dia tauka bala kaki tangan Heavens Records ngambika kitai bela sama ulih bekongsi info deh ngambi kita ulih ngerembai besai agi laban taun tu kitai mesti ka datai ba penyangkai lalu masang lalu terus ukai mena bekemah dia lalu ngaga istana kita dia. Yes, enggau kita kita sekali meh. Aa kita ke nyukung aku ke drip nya mah mai kapal tu kita ke make sure kapal tu engkebut. So, live baru je Raja Rempah. Yes, Raja Rempah, rempah Maggi, rempah asam laksa, rempah ratus dan rempah-rempah yang digunakan oleh mereka yang membuat tongkat ali sipeng. Ya, sehari tu bisi special request lagu brother. Oh, lagu brother. Okay. Lagu brother. Hello brother bisi lagu nya. Ni topik tadi. Amat. Nyu ke bukai ga. Jaku pasal topik friend zone. Hahaha. Nya ya. Okay. Aram. Kita bejaku pasal friend zone ya. Nemu enda kitai friend zone da ba English ya friend zone, ba Iban ya kawasan kaban. Tauka dikabankan. Ha okay. Uh, tauka teman tapi mesra lah tadi kenu ko lah. Ka meda begini, nam, nam, nama ti ke jaku kita pasal friend zone tu. Alright. Lagi ku nyawut kita au, ti kita nanya ku apa-apa soalan. Alright, kita bejaku pasal friend zone dulu. Alright, friend zone tu. Mayuh orang menjadi just friend ko ah. Ya, yeah, just friend, just friend. Uh-uh. Okay. So, um, mayuh orang bisi masalah sentang tekena ke friend zone tu. Exam, uh, contoh ah, macam uh, laki tu ka ke indu tu. Uh, kira kaban lah tadi, kita ada kaban ba. Tapi ari ari mula ari mula suba maya first bekelala enggau indu tu iya endang sigi bisi ati. Tapi iya iya nadai berani deh. Iya nadai berani ka madah iya bisi ati ke indu tu. Okay. Aku pause ditu sekejap ba senentang tindakan yang digaga oleh lelaki tauka indu tu tadi sama aja lah. Okay. Nama hal Nuan sebagai individu enda berani ka madah nuan bisi ati ke orang nya. Uji kita pikir. Nama hal nuan nadai bisi keberanian untuk madah? Adakah nuan takut kena reject? Bala kita ke indu, bala kita ke laki, kita takut kena reject kah? Kita enda nyebut nya enti kita bisi ati lah maya nya. Enti kita bisi ati, reti nya kita idup. Laban hati kita nya berfungsi. Ok. Maka apabila hati kita hidup dan berfungsi, maka anda harus padah lah. Padah aja. Enti nyema di reject, katakan lah, katakan lah di reject. Sakit tak hati? Sakit tak? Nadai. Ukai sakit hati nya. Runding yang menguasai hatimu. Laban nuan enda ulih bepangan tauka begulai enggau sanu tu. Enti nuan amat amat bisi hati ke iya lah melain ke enti runding nuan tadi semina ka em aaa nya lain cerita. Aaa pedis ati sigi enda. Aaa sigi nadai lalu lah pedis ati tapi jenis ke enda give up lah laban selagi enda bulih sigi enda meh. Sama kita ke indu sama laki sama dua dua sama kanji nadai bisi beza. Pansut dah perkataan nya. Oi ngereject ku. Nya ka enggau ga Carlos ngagai topik kita tu friend zone topik. Okay that is the first one of ya bisi mayuh mayuh uh, kategori dalam friend zone tu. Nya only the small matter the small smallest one. Okay katakan kita kena friend zone. Apakah kelemahan friend zone berbanding pangan? Okay, bepangan. Alright. Kita uh, Adrish bercerita pasal tu ah. Katakan um, bepangan ah. Enti bepangan, kelebihan iya nama? Nuan bisi pangan. Hahaha. Friendzone deh. Nuan bisi kaban. Ni manah agi, pangan atau kaban? Mayuh orang saru senentang pangan enggau kaban tu. Okey. Sebenarnya kedua-dua nya adalah benda yang sama. Kaban and pangan. Nadai beza. Lalu. Pangan maksud iya rapat. Kaban rapat deh. Pangan lah. Duh. Cuma dalam dunia kemaya hari tu apabila kita nyebut pangan sebut ja pangan oh mesti laki enggau indu indu nya bisi ke indu enggau indu laki enggau laki pangan eh pangan nya pangan sanu nyin pangan sanu nyin. Rapat deh laban seduai selalu dipeda baka belangkas deh. Kin siku nya, kin ke siku nya. Dini-dini tempat nya bisi. Nya meh alu disebut pangan. Kaban rapat. Yeah, so um nama lah interpunde interpunde hahaha friends enggau benefit oi open mic ngiga friends with benefit berapa berapa benefit deka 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 keuntungan nya dalam jenis nama mata wang ringgit ka rupiah okay so um keuntungan nya Au pu nice topic perasai laban. Tau tak apa. Utai nya simple ba benda ni simple saja ya bepangan enggau kaban. Enti nuan nadai ulih ka bekaban enggau orang nya, nuan alu ka bepangan enggau orang nya apakah maksud iya? Erti nya nuan baru ngelala orang nya enda. Contoh laki enggau indu ah. Eh aku ka bepangan enggau nuan. Tukar aja nuan ayat pangan nya ngagai aku ka bekaban rapat enggau nuan. Baka ni definisikan kaban rapat? Bekeni ka bepangan enggau nuan. Katakan pangan tu tadi ialah kaban rapat. Bekeni ka kaban rapat enggau nuan. Nuan bekaban enggau iya pemedau. Nuan nuan ingat dia alu ka bekaban enggau nuan ke nya aja nama nuan pun enda nemu. Enti setakat nemu nama, nemu nombor telefon, nemu peninggi nuan, nuan tu tadi single, enda chukup untuk bekaban rapat nya enti ba aku. Setakat ku tinduk semalam enggau nuan bedau ulih kaban rapat ku nya. One night stand. Setakat one night stand is one night stand. Nya bedau ulih dikategorikan pangan atau kaban rapat. Okay. Ngagai kita enda nemu. So jangan salah guna ayat pangan laban nuan ka ngulih sesuatu. Yeah. Okay. Um, topik tu panjai agi sebenarnya. Ya akan serba sedikit aku harap ulih um, membantu kita ke biak-biak ditu so that enda salah jalai kita ka ngulih ke something. Katakan kita sebenarnya ka okay aku straight to the point kita ka having sex tapi Okay okay kita nuan ka having sex tapi nuan ngena cara nuan ka ke orang tu tadi sama laki enggau indu kita alu terus madah aku sayau ke nuan kita ngena jaku main hati deh kita nadai nemu perasaan siku tu tadi sama ada siku tu iya seriously ka ke nuan amat amat ah udah nya iya nyangka deh iya percaya so ujung ujung siapa yang sakit orang itu jadi victim eh harus serious bro ni tau enda serious aku ti ti dalam bab bab ti begitu sigi Straight to the point empu. Laban kini madah neh um suah udah nyadi utai tu peda aku kemaya hari tu neh. Datai siku alu ngepost sebana ba Facebook. Mimit ngepost utai sebana ba Facebook. Aduh tolong lah please lah. Akai anang lah munuh diri nyu ka munuh diri ke kadang nyu tu lah makai belacan lah makai belacan tetelan memayuh lah ke engkelan belacan. Parai enda ulih. Salah itu bukan caranya. Manah nya enti nya hanya bekenya aja. Bekeni enti ngandung deh. Dalam gi topik kitai tu peda deh. Besai taja ketegal friend zone aja mit aja nya. Isu nya ulih panjai. So pulai baru ngagai topik friend zone tu tadi. Kita empun hati nya kena betul. Friend zone tu dia lah kita bekaban. Dia lah kita ngelala. Anang takut enggau friend zone. Ukai laban indu tu tauka laki tu tadi enggai ke kita. Enda salah. Manah iya ka bejaku enggau nuan? Amai. Manah iya ka bekaban enggau nuan? Amai. Nuan ka lebih agi rapat enggau iya? Nuan kenalilah diri iya dulu. Bepangan enggau orang, bekaban rapat enggau orang, nya maksud iya sebenar. Nuan ka pangan enggau orang, nuan ka rapat enggau orang tu. Rapat in terms of nuan ngelala apai indai iya, iya ngelala apai indai nuan, nuan nemu nama ti suka iya, nama ti kenggai iya, nama kelemahan iya, nama kelebihan iya and nuan nerima seadanya kaban nuan tu tadi yang nya akan rapat enggau nuan. Hmm. Okay. Baka diri menyadi meh nya tadi. Kenu ko. Uh. Yeah. So, kita enda hari social media akan betemu mua baru 2 3 hari tapi oh nya munyi ke Harry tadi. Ya. Yeah. Siko gi madah. Apa tu? Serius ma of course serius. Tenang guys munyi ke Jus. Ya, yeah, Jus. I think Jus knows a lot. Jus, sigi nemu aku ngelala Jus. Ya, yeah, memang one of the die hard fan. Eh, steady nya. Cukup steady. Belagu pun nemu tapi nya meh tadi ti iya bisi ba Bintulu ditu sigi dah bai ku ke studio iya. Neh Jus. Alright so um sebedau kitai neruska agi topik tu. Ngiga ngiga utai bukai ngarap kita share live tu laban aku gi bejaku senentang pekara friend zone tu. Diatu lagi kita begulai enggau kena jua information spoiler. Okey, um, diatu lagi kita deka begulai enggau salah siku gi orang tetamu khas aku iya iya nya iya udah dulu madah ka kitai ku iya bisi. Okey, enggau DJ Pedis kitai bisi begulai enggau aku ditu bejaku senentang friend zone. Iya pakar friend zone issue. Yeah, so akan bertukar-tukar speaker kita ya. Alright, so don't go anywhere. Share live tu. Okay, um, lagu diberi kena tu nama ni nama lagu. Bah, siapa? Jampat, jampat, jampat. Lagu, lagu, lagu. Siapa dulu nyebut? Duit tik yang sama disebut kita nya akan ditebah aku ditu. Cepat. Type, type now, type now. Siapa cepat, dia cepat. Siko ni dulu akan komen madah lagu siti ni. Aku nemu ko siko. Siko dak agi nyebut aku nemu lalu nyadi tu. Enti orang bukai apa boleh buat lah. Enti lagu bukai. So kita tengok dua yang terutama sebana ko siko. Bajik ko siko. Nama tu siti siti magang. Tak habis lagunya lagi tulis kita magang dak. Nilai main ku lagi. Habis lagu. Mimpi kenuan ko Dalton. Udah tadi Dalton laun non masuk. First eh second lagunya tadi. Eh first ka second ka? Oh second. Bedau lah. Bajik. Okay bajik. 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 Bajik ah. Alright, bajik then we go bajik. Namanya dua kali dah salah. Ha. Ni bajet kita dah. Kita mencari bajet dulu ya, sebentar ya, sebentar ya. Kita mencari bajet di dalam library. Wih. Yeah, here we go. Cuba meh bajet. Hanya bergulai dengan aku ba. Alright, here we go. Tekenyit atiku meda Sekumbang lama enda bepeda Nuan agi bajik baka maya sekula suba Keran atiku betanya Tang aku malu Enda ingat nama enggai ke nuan enda ngelala Masa ngetu semua ngetu Lebuh nuan mansa ba depan aku Sendak seput deka luput Meda pemajik gamal nuan Oh nuan baka supermodel. Tekenyit atiku meda Sekumbang lama enda bepeda Nuan agi bajik baka maya sekula suba Keran atiku betanya Tang aku malu Enda ingat nama enggai ke nuan enda ngelala Masa ngetu semua ngetu Lebuh nuan mansa ba depan aku Sendak seput deka luput Meda pemajik gamal nuan Oh. Aku deka mai retak hiva enggau seven track dalam lagu bajik. Na amai bajik sigi dipeda aku nuan baka supermodel aku nombor satu. Oh sulu nuan nemu I really really miss you. How I wish my princess selalu enggau aku. Betundi begulai ari ari with you. Aku ngarap nuan ulih say you love me Semangat too. tu, Maya nuan enggau aku. semangat tu. Maya kitai betemu. Lebuh nuan mantap ba depan How aku. I wish my princess selalu enggau Senang aku. tepuk Nama dia meda aku. deka Supermodel nombor luput. satu. Meda pemajik gamal nuan. Oh, Enggau nuan sigi baka baka supermodel supermodel. tu. Semangat tu. Lebuh nuan mantap ba depan aku. Senang tepuk deka luput. Meda pemajik gamal nuan. Oh, nuan baka supermodel. Oh, yeah, yeah. Supermodel lah. Nuan supermodel lah. Ya, ya, ya. Selamat datai ngagai Randau Hari Lima mengenai topik friend zone. Nya nama te nya friend zone. Okey, nyadi eh, tadi aku bisi bejaku pasal friend zone tu, ya nya TTM. Diatu aku deka mai kita betemu lalu ninga ke randau daripada daripada siku orang pakar. Ya, okey pakar ya udah belajar ari sijil SPM ya, diploma ya, yang pun degree dan nya ya masuk ngagai ijazah sarjana muda, sarjana tua, sarjana setengah tua enggau PhD sampai ke saritu. Kita deka ninga penjelasan mengenai friendzone ari Professor yes, Professor Professor Sengkalan ya, Professor Sengkalan B.J.J. Okey, ngagai Institut Kemajuan Pekaban-Pekaban Sedunia ba Cambridge University Kongostan. Alright. Uh, okay, selamat lemai. Terima kasih ngagai DJ. Aku ulih aku madah aku sapa baru. Aku tu Professor Segalan. Okay. So, topik kita ke lemai tu kita ke ka bejaku pasal friend zone ya. Friend zone tu bermaksud ya sebuah hubungan ba uh, utai tu sangat lucu sebenarnya bagi aku. Tapi aku terpaksa cerita enggau pengalaman nya ya sebuah hubungan antara lelaki enggau perempuan. Ha. Ya ukai hubungan lelaki enggau lelaki tapi ti bisi hubungan lelaki enggau lelaki di friend zone kan indu enggau indu aku enda nemu lah laban uhh aku bedau ngambi sampai tahap dia belajar aku. Okay so utai tu adalah persahabatan uhh persahabatan. Utai tu enda lebih ari utai nya. Nama utai nya? Pangan. Ha. Betawing. Okay. Bisi beberapa iti pekara friendzone tu ti kita akan nemu. Ya, aku akan madah kita. Yang pertama. Ha, sebelum aku madah, okay, sabar. Nama aku Profesor Senggalan, kita mesti sabar. Ha, nama hal yang dipanggil friendzone. Ha. Ya lebih dianggap sebagai kini orang putih madah nya open relationship. Ya. Sama-sama nyebut kita ba dia, kita ke ninga open relationship. Okay. Aku nai ninga kita. Okay, aku angkat duit ninga aja. So, ya, yeah, open. Okay. Sorry, hidung aku baru pulai hari uh, aku belajar sikit please. Ya. Yeah. Open relationship tu, bah badi ni tu. Ya, yeah. ingat, ya. Yeah. Utai tu adalah disebut open relationship. Lagi baru aku nyebutnya, ya. Tapi hakikat mereka hanyalah dianggap teman biasa. So sad. Really sad. Nanti kita nemu lagu so sad, ya. So, mereka yang dalam golongan tu ya, biasa ya. Dia menyimpan perasaan terhadap sikutnya. Siapa sikutnya? Ha. Siapa sikutnya? Aku pun nemu. Berunding kita dia, mai kita gawak dalam kereta kah? Okey. Nah. Mungkin kerana sidak yang malu, sidak yang tak berani nyebut munyi ko DJ kita tadi ya. Ya, malu-malu tekuyung, malu-malu siput, malu-malu kurak. Ya, malu-malu utai sitik nyin. Aku pun nak nunggu nama utai sitik nyin. So, kerana sayangkan hubungan persahabatan ya tadi yang sudah terjalin lama. So, nak berani lah tadi kak nerima sikut je. Ni nak kasih ke sikut je. Ya udah confess kat pada. Sorry. Tua kawan je. Alulah friendzone. Aduh. So nak apa kita ke dikena friendzone nya bersabar ya. Mayuh ge orang ti boleh nerima kita ya. Okey friendzone ge. Husband and wife friendzone kah? Ha. So, yang pertama tadi, ciri-ciri sidak ke terjebak dalam friendzone tu. Berkawannya tadi, ya udah lama. Lama gila. Tapi sina, tapi si dia tu sukakan orang lain punya kurang mayus Sarawak. Nah. Yang pertama. Nah, yang kedua tu menjadi tempat luahan hati. Yo, mi. Udah bisa pangan tadi Indo ataupun laki tu. Tapi agi gak iga kawan. Ah, ya lah tadi. Tapi oh, kawan yang meluah tadi. Bila kawan yang yakak kia, you dah terlanjur dipadah. Tu hanya kawan, teman tapi mesra. Bunyi korang pada TTM. Ah, kita nemu nama maksud TTM ya. Ya. Okey, tangga-tangga menantu ah. Okey, tetangga-tetangga memerhati. Tetapi teman tapi mesra. Ya. Yang kedua, tok tadi menurut research aku yang ketiga, aku sebagai profesor senggalan nangkap badah mamat. Ya, yang ketiga, tiga. Yang ketiga, sama-sama kita nyebut mai kita niga ketiga. Ha. Ketiga tu tadi, ya. Keluar bersama tetapi si dia bercerita tentang orang yang dia suka. Aduh nyak pak ya aku. Kalau aku kena apa pedih hati kak. Tapi kak pedak sepalah kita itu di mata hati ya. Ha. So dengar aja lah. Ti kita kalau dengan saya kena. Dengar aja lah. Ha. Ya lah tadi keluar bersama tapi si dia tu bercerita tentang orang lain yang dia suka. Apa boleh buat? Okey. Gigit kukut ya. Ha. Yang keempat, menurut mimpi, maya aku mendengar research, mimpi ku buat makmal. Yang keempat, flirt. Ha, nemu kita masuk flirt ya? Kita nemu? Kita nak nemu. Boleh kita googling ataupun Google ya. Flirt ya dengan teman tapi mesranya. Mesranya itu tetapi hanyalah lakonan semata-mata. Ha. Naklah paling aku cerita tok pun gak gesak hati aku kak cerita pasal tok. DJ aku tak boleh lama nak gelak tok 1 jam boleh. Lagi kat ngeransik tok mak konti tu lagi ya. Flirt dengan teman tapi mesranya tetapi hanyalah lakonan semata. Itu tidak boleh diterima lah. Aku lah. Tik kita aku dah nemu kita ulih terima. Tapi menurut mimpi research ku bukan mimpi ke nuan ah. Mimpi ke aku. Ya. Aku ulih terima. So, yang kelima Oh, yang kelima nya uh, sorry lepas uh, aku lupa baik nota aku DJ. So, lagi aku giga baru dalam kereta aku. So, aku lagi lah. Okay, DJ. Lagi aku akan berjakuk ke pasal bekeni tau jadi bekenyak. Ha. Lagi aku akan berjakuk beberapa itik topik ya. Nama hal tanda-tanda ya. Cara mudah. Ha. Okay, cara mudah untuk apa? Ha? Okay, cara mudah untuk mencari duit ha? Cara mudah untuk mengatasi friendzone tu. Eh, DJ Sengkalan bunuh berjakuk. Okay? Ha. Dek ke baru mandi dia belap je berkait. So okay, aku nyerah ke DJ. So aku Profesor Sengkalan. Aku kita akan minta lagu tau, tapi lagu sepenyalin ada lah. Ya, minta ampun. Dek kami minta lagu sepenyalin ba live stream bukai. Terima kasih ya. Sama-sama. Belubah aku ngalir ke gambar nuanti ku simpan. Belubahnya me air mata ku labuh ngenang ke penghidup aku. Lebuh bisi nuan ke penghidup subak maya. Ku agi ngau nuan belak sama nemu, belak sama rindu. Tang mayu utai jadi ngujung ketua bakatu. Enda ulil dirantai beribu macam cerita. Mina nuan gau aku nengah semuanya. Uji mata ke aku. Yeah, nya meh iya tadi lagu Perasa Ati ari Ash. Okay, bedau keluar agi lagu tu, nya tadi uh, special uh, preview ngagai kita ke benung mending uh, randau hari lima ya bejaku pasal topik friend zone. Ya tadi kita uh, begulai enggau Profesor Sengkalan ya. Ya jauh ya dia ba menua dini enda menua aku ni ingat dini endur ya nak tingat ke yang pun nota tadi lalu ya noleh ka nyambung ke kisah topik friend zone ya tadi. Okey jadi bisi ambil penemu mimit ari profesor ngarap kita diatu ulih menjadi profesor friend zone sebaka enggau Profesor Sengkalan. Ya. Nyadi um um ba diatu uh, kau ke Maksud friendzone tu baru. Enti ba penemu kita neh. Aku ka nanya ba kita ke bisi ninga live tu ditu. Natasha Hudson, TZ Caramel, hello. Hi Natasha, Harry, Dalton, Bantal Busok. Sapa agi bisi ditu tadi. Enda nemu jus agi ninga kena engka iya gawa diatu kini tauka dini kita hari tu hari lima iya ngagai kita ke benung gawa ba opis tauka benung ngular ba luar ba kedai kopi kita benung ninga tu anang enda ingat subscribe madah ngagai orang mija sepiak enggau mija sepiak enggau mija sepiak subscribe enggai ke sida nadai kredit lagi yeah alright Natasha Hudson eh. Hi hi. Hi hi. Okay, about friend zone, okay. Um, kita program tu ninting hari lima. Okay, program tu baka randau hari lima. Ya bisi bisi ga laban ya nya meh laban sehari tu hari lima nya meh hari lima tajuk program tu. Ya, harusnya program tu ninting hari lima. Ngarap ke ya selalu selalu meh enti line kita itu manah. Sejam aja program tu ari pukul tiga sampai pukul empat. Bisi ngaga lagu baru kah Aldrich munyi tanya Jeffrey Jeff. Bisi! Ya baru api lama dah mansutka lagu pertama first time bisi ba YouTube. Kita bisi subscribe channel tu enda? Uji kita subscribe lalu tekan kita loceng nya lak ke kita bisi bulih notification deh enti bisi maya kami ari HR itu upload video cover ka tauka lagu baru kita enda tertinggal express. Ok udah tu lagi deka nunjuk kita lagu baru nya iya nya pertama first first time um kita ulih meda nya udah tu lagi enggau kita ulih search ba YouTube pertama first time ok pertama first time MV ya ok nyadi uh pasal friend zone tu dulu ya pulai ngagai topik friend zone. Anang menganggap friend zone tu adalah satu benda yang buruk. Ba aku lah. Friend zone tu erti iya enti nuan nganggap friend zone tu katakan macam tu um melainkan enti bisi ga orang iya beketu ga iya ngasak ke ati neh perasa ngasak ke ati meh nya macam bisi beri clue tip tip macam um baka bisi ati lah tadi. Nyadi nuan tu tadi tertarik lah baka oh bisi harapan tu. Mansang nuan. Nuan lalu madah nuan ka ke ka ke sanu sanu tu. Reti iya orang enda nerima kitai. Iya kira baka enda nerima kitai baka ni enda nerima kitai nyadi ke pangan. Okay munyi ko Aldrich tadi pangan tu maksud iya kaban rapat. Enggai nerima nuan nyadi kaban rapat. Bisi kebuah iya enggai nerima nuan nyadi kaban rapat. Nama kebuah? Pangan tu kaban rapat ah. Bekaban. So, bekaban lah enggau seseorang itu dulu. Kalau layak nya awak menjadi kaban rapat iya tadi. And then um sometimes kan um tu untuk yang matang ah, untuk pemikiran yang matang ah. Kitai adalah lebih baik kala kena kita tekena ke ayat ke tu manah agi tuah bekaban aja. Kala kena kita tekena ke ayat tu macam kita ke laki kita ke indu kita madah kita ka ke orang nya lalu siku tu tadi lalu bisi pause kejap lalu nyebut tu um iya ngaga keputusan lah manah agi tuah bekaban ja lah daripada bepangan. Kala kita tekena ti ke nya? Kala mengalami situasi seperti itu? Hmm, kala manah agi tua bekaban aja neh. Okay, lalu nya ke dipadah kita friend zone. Kala ke kita berunding nama kebuah tapi engka kita bisi nanya, kita nanya ngagai orang nya nama saut iya deh. Aku ka meda ari saut kita dulu nama ba pengalaman kita. Dik kelalu manah word paling selalu didinga. Yes. Aku kala aku kala tekena ke ayat tu maya aku bisi bisi ati ke siku indu suba maya agi sekula suba. Ya dik kelalu manah. Erti nya sanu nya kelalu jai. Ukai. Maksud iya beketu. Sometimes kan ngasai kediri nya. Apabila nuan udah nuan udah matang dalam runding nya nuan nuan enggai nuan enggai orang nya um pedis ati begulai enggau nuan laban nuan tu tadi mayuh skandal kin kitu iya enda nemu. So iya bisi ati ke nuan. Iya rindu iya rindu bekaban enggau nuan. Iya sigi bisi ati ke nuan tapi iya iya bedau ready untuk serious relationship maksud iya. Maksud serious relationship tu bila nuan udah kaban rapat bepangan katakan ti ulih enda lama udah nya lalu baik beterang lalu baik jadi. Nya sebenar enti bepangan setakat nama atas nama pangan aja enggai. Laban sida mayuh skandal eh mayuh mayuh pasang king kia. Ukai salah nya sebenar laban laban kita kena nemu nyadi kita ke rapat enggau sanu tu tadi ke sanu tu tadi enggai kita enggai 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 men-stresskan ati kita. I think yes it's line nuan yang jai tu jus ba ditu ba konti ditu ijau aja line ku steady aja macam kemari alright walaupun nyuka sejam kitai live on air tu. Ok baka ke program tu sejam aja. Um aku bisi tinggal enam minit agi sebedau aku mansut ke video kena nutup ke uh segmen tu. Oh sigi mayuh ira baka nya. Mayuh macam ti baka nya. So adalah yang paling manah sekali nya apabila kitai disebut di kelalu manah enda sesuai tu nyadi pangan. Um adalah lebih baik enti kita enti kita ngelala amat amat orang dulu. Ngelala ari segi nang amat amat kenal. Yes, memang suah ngasak ke ati. Ngasak ke ati laban kitai enda ulih bulih apa yang kitai ka. Amai enda? Kitai ka ke sanu, kitai ka ke orang tu tapi orang tu selamba je nyaut baka nya. Enti dipikir dikerunding ke baka nya aja memang lah sakit ati, kecewa. Tapi tak sekecewa enti nuan bepangan enggau iya, udah nya nuan nemu bahawa iya bekeni perangai iya sebenar ba belakang nuan. Ataupun laban nuan sebedau nuan bepangan enggau iya memang udah bekenya nuan enda nemu. Amat nuan bekaban enggau iya tapi enda rapat. Tapi nuan jatuh ati enggau enggau ngagai orang nya. Bila nuan udah bepangan enggau iya, nuan udah macam nang ninting hari deh mesej, telefon ka keluar dating apa semua lalu start mengongkong iya. Ah kadang-kadang orang tu enda sida tu bisi fobia dalam bepangan laban bila sida bisi pangan enda suah amai dikongkong. Ok. Keti enti iya madah meri iya masa den lama-lama. Ok enda lama iya bisi orang lain meri iya masa. Erti nya ba aku lah iya sigi bisi pangan udah. Iya cuma enda ulih ka terus terang madah iya bisi pangan. Bisi orang beketu. Laban iya enggai lenyau dua-dua, iya enggai lenyau nuan sebagai kawan, iya enggai ga ulih ngambi nuan sebagai pangan laban iya udah bisi pangan. Orang beketu biasa nya pemikiran yang bedau matang lah sebenar. Pemikiran yang bedau matang tu ngaga keputusan jujur. Ingat apabila kita bekaban enggau orang kita harus jujur, bekenya meh becinta, bepangan mesti ka jujur. Enti nuan enda ulih jujur bekeni nuan ka meri sepenuhnya kepercayaan ngagai orang nya. Enggau bekaban kita mesti ka jujur lebih-lebih agi pangan, lebih-lebih agi udah nyadi bini laki. Kejujuran itu tidak dibina masa bepangan bekaban maka masa sudah bersama nanti ha ambek kau apa terjadi ha ambek kau so ingat uh, untuk ada hubungan dengan orang enggau bekaban lah berhubungan lah haruslah jujur kita nadai tau Oh panas topik sehari tu. Kitai kitai ya lah kitai nadai tau ka tai nya kini madah. Kitai nadai tau um mempergunakan orang macam nya. Kitai nadai tau nadai tau laban bisi utai ka ulih deh. Nadai gara-gara nya. Nya mayuh digaga orang kemaya hari. Enti kitai nyebut ukai aku nolak nuan ka ke aku tang aku enda pechaya cinta jarak jauh. Adakah nya sesuatu yang mencabar kitai kah? Okey. Tang aku enda pechaya cinta jarak jauh. Alright. Manah persoalan nuan nya. Laban orang ke iya nama kebuah orang nyebut baka nya laban bagi sida enti cinta jarak semak aja baka ke sedangkan semak aja bah um rumah sepiak rumah aja udah nadai ulih ka betan lama udah bisi curang anang agi enti ke jauh kadang-kadang laban hati orang tu enda sama. Bisi um hati orang tu sekeda ulih betahan ya ampun kekecewaan iya setakat contoh contohlah um indu tu tadi iya keluar enggau kawan laki iya enda jealous aku enda dai setakat keluar enda jealous ku. Iya keluar clubbing iya aja indu lima sepuluh iku laki enda jealous aku. Ha bisi orang baka aku tahan. Bisi orang meda pansut enggau bala nya ukai kaban bala cousin aja nya udah ka cemburu ka mampus. Bisi orang enda tahan hati bisi orang tahan. Ok. Utai tu isu pasal human um keni sifat-sifat manusia. Tu kitai akan bejaku pasal dudi hari lah topik yang lebih mendalam agi. Ok enti Aldrich muka topik biasanya Aldrich jaku walaupun utai nya mit aja utai nya tapi jauh pandangan nya laban Aldrich deka mai kita semua um berfikiran terbuka dan lebih luas agi daripada setakat berunding nama ti ke dipeda mata aja. Tang kita mesti ka meda nama tai ba sebalik dinding pintu yang tertutup itu. Ok. Baka tu pintu jamban. Pintu jamban nya tutup. Kita ulih meda sepiak pintu jamban nya. Bisi orang ke enda? Baka ni kita ka bisi ability nya? Enda kan lah kita ka nyelangkit atas lalu nilik ke baruh dik cuma lagi. Ha. Enda patut lah baka nya. Mestilah kita meda iya tutup ke enda, iya bisi lock occupied ke enda, bisi ke enda orang dalam dia. Enti kita meda nya rosak ke dia, rosak lah anang lah masuk. Ha, enti meda dia occupied bisi orang, anang lah ngetu. Enggai kita eh tebuka tepansut momok lagi nya baru kita. Okay so um terima kasih laban kita udah begulai enggau Aldrich sepemanjai sejam tu enggau topik tu. Uh, Datuk Aldrich deka mantai ke lagu pertama first time. Okay? Alright, okay. Agi bisi agi bisi um 10 minit lagi kita ditu. So uh, relax dulu. Aku mantai kita lagu pertama first time. Anang gue lari dulu. Okay, anang gue lari laban tu nyudah pukul nyuka pukul 4 uh, 9 minit sebedau pukul 4. So Topik tu agi rugged, so stay tune alright. Aram kitai sama-sama mending pertama first time. By the way lagu tu bisi ba YouTube ah. Tau search kita like, share, comment, subscribe. Kita enda subscribe malam tu nadai kredit kita kena kita internet. Okay terima meh pertama first time. Aku sigi nadai kala bidik Milih indu nyadi ke pangan Suah amai atiku asa Bepangan sigi enda meruan Lalu ku tetemu ke nuan Berasa lain agi ari urang Nuan nemu asai atiku Nuan rindu begulai enggau aku Baru ya baru pertama first time Ngujung ke nemu bejaku ribai Nitih slang baka bala sida papai Pengudah begulai enggau nuan ambai Nyema tua enda kala betemu Nyema nuan enggai ke aku Kada agi single Tudah ku sehari tu Baru ya ku ngasai baka tu Sempama baka lelayang Terbai ba datas remang Baru ya ku ngasai baka tu Ku ngasai disayau amai Pengudah begulai enggau nuan ambai Enda ga sigat baka sekeda Bebadan sado beketul kin kia Suah amai dikemeli Bepangan semina dikeduan Lalu ku tetemu ke nuan Berasa lain agi ari orang Nuan nyaga atiku Nuan jujur begulai enggau aku Baru ya baru pertama first time Aku ampit nyambut hari valentine Bisi orang diberi ku bungai Pengudah aku bisi nuan ambai Nyema tua enda kala betemu Nyema nuan enggai ke aku Hah. Enda kawin kini aku sehari tu Baru ya ku ngasai baka tu Sempama baka lelayang terbai ba datas remang Baru ya ku ngasai baka tu. nya meh tadi lagu pertama first time. Okay, pertama first time. Um, ngagai kita semua ke udah ninga lagu tu, terima kasih kita ke udah like, share, subscribe video tu ba uh, Facebook atau ke mana-mana social media kita. Terima kasih ya. Okay, bagi kita ke bedau. Ha, nama pengawal kita bedau. Jam 4 dia tu kita ngagak. Alright. Okay, udah jam dah menunjukkan pukul 3.55, 5 minit dah lagi sudah program kita tu tembau kena ke hari lima tu, randau hari lima. Mana nampaknya hari tu kita bisi sampai 11 orang paling mayuh udah masuk kita ninga lalu panzut ke bukai engka laban telefon sida lagging tau ke sida benung driba tau ke sida bisi telip, orang telefon sida tau ke nyawat WhatsApp tau ke mayuh utai ke tau ke utai bukai ya laban nak semua orang ba desktop bakal Aldrich tu nak semua orang bisi internet wifi bakal Aldrich tu ya. Hari lima next week bisi baru program tu Aldrich bisi harus ya ti uliah Aldrich kagak tu nintiang hari baka untuk segmen Randau hari lima adalah hari lima nak kan lah utai buka utai buka lah hari satu dua tiga kini pantah. Ya bergantung ngau line ya aja. Nanti line ya mana steady baka ke dia tu hijau baka tahun lepas Adrish bisa dah start live streaming tu mirah belama-belama sekejap kuning mirah baru aduh nah ada uliah tu. Ti kita benar main Mobile Legend benar ringat kita mainnya nah macam. Siapa ke benar main PUBG nya benar lagging tim tim na mati nya. Ti kau telefon yang paluang tertisi pecah nah nama pengawak. Kenya ya nganya di komputer. Terima kasih ya. Kuatlah ajak Mobile Legend. Kak nak lah. Ingat, ukai masalah telefon kita. Nanti kita kena telefon ke zaman generasi kelia engkau ga. Nanti telefon kita agi kena ke baru iPhone ke apa semua. Tang tiba agi ke lagging. Ukai masalah telefonnya, masalah line kita nak berapa mana ataupun memang line bab menua tu nak berapa mana. Okey. Nanti kita bab Korea bab menua bukai. Bedau bedau timbak kita bedau malu orang dah dah mati orangnya bab penyampat. Nanti kita ngai ke handphone kita tahu kirim ke ngai Heavens Record kami ditu memerlukan mayuh handphone ngambil ke ulih ngai mayuh live. Yeah. Alright. So tinggal ke message kita dia ba comment box itu laban Adrish dekat masang lagu-lagu dah tu lagi. Just kena main tapi Adrish nak bisi live ge. Kena kita ninga semua. Bagi kita ke kak ngerja ke pengawak apa ke udah tu lagi kita tahu mupuk, tahu off telefon, tahu ke main game ke apa udah tu lagi. Nemuai ke Sibu. Buat masa tu bedau, bedau bisi, bedau bisi ke buah ke Sibu kian. Tu lagi bisi memindah. Mindah game menua mayau. Bedau bisi pengawak. Ya, dinga-dinga mai radio Cats FM nanti kita bisi hari. Pergi lusa. Nama lagi ya. 3 minit gini nama tersebut ge. Okay, nama gini. Nya, nya nemu ku nama tersebut. Randau pi ajak mah kita tu berandau dulu seberapa sejam. Laban sejam tu. Yes, of course, I will take care. Don't worry, I'll be on as I can. I know lah, kita support pengawak Aldrich tu hari subak nama-nama kita. Yeah, thanks. Peminta hari aku Kumang Sari. Nya, masterpiece nya. Masterpiece nak aku mau check playlist lo. Nadai. Tapi entik lagu tanya bisik lah lagu lagu bukan nasib panjang bergulai halus Kumang Sari. Bisik. Teruskan program tu. Okay, kita rindu ke program tu nak. Alright. Okay, tinggalkan komen kita ba tu live live chat. Bisik comment box ba video tu lagi. Udah Adrish kira baka bisik no komen ya, nang nang komen kena program tu. Ku kak kita ninggal ke komen kita, meri respon kita, kita rindu ke utai begitu ngambil ke kami by Heavens Record ulih terus ke program begitu pada masa akan datang ngau mayu-mayu topik ke menarik gi ngau segmen-segmen yang menarik. Alright. So tambah melengah masa kita tinggal berapa saat lagi. Yeah. So sebenarnya Adrish offline laban ngena line tu berjakuk tu ya berbayar ah. Okay free tu. Bayar tu. Jangan kau. Nanti pasang lagu streaming aja. Okay lah, free lah. So, aku harap kita semua faham. Lalu kita semua dekat sampai nyukong and then apa-apa semua. Okay, thank you very much. Thank you. Laban kita udah dengan Aldrich. So, apa gini? See ya when I see ya. Ciao de mau. Ciao ciao. Ciao de mau. Bedau, tinggal berapa saat ke? Sebenarnya tutup. Hehe. Okay. Terima main lagu lagu-lagu ke bisik di rekod ba Heavens Records. See ya. Ciao ciao. Enda ibuh nuan mikir baka nya Aku sekali pan nadai kala berunding deka ngelengka. Percaya ke aku anang ira sulu Aku sekali pan nadai bisi ngerunding deka ngelengka. Aku ada sigi diungkup ke nuan For you and I were meant to be as one Kendasai mata Enda sabar ku ka pulai Lelengau ke nuan Oh ambai Pengrindu ku pegai Enda mudah aku muai Ngarap ke nuan ambai Nganti aku datai. Enda ibuh nuan mikir baka nya Aku sekali pan nadai kala berunding deka ngelengka Oh percaya ke aku anang irai sulu Aku sekali pan nadai kala berunding deka ngelengka. Aku ada sigi diungkup ke nuan For you and I were meant to be as one Kendasai mata Enda sabar ku ka pulai Lelengau ke nuan Oh ambai Pengrindu ku pegai Enda mudah aku muai Ngarap ke nuan ambai Nganti aku datai. Ngarichau burung memunyi Ngenang nuan ti udah pergi Sunyi nadai nuan Nansi ngimbai ku lebuh pagi Teleba bisi nuan ba tisi Pengerindu nuan agi berasai Taja nuan nadai agi Pengerindu aku ke nuan siku Taja bisi orang nganti Semina nuan aja nemu Asai atiku Enda ulih tebantai ke asai Enda ulih tersebut ke jaku Semina nuan aja nemu Asai atiku Semina nuan aja ti nemu. Tawas hari ngarichau burung memunyi Ngenang nuan ti udah pergi Sunyi nadai nuan nasi ngimbai ku lebuh pagi Teleba bisi nuan ba tisi Pengerindu nuan agi berasai Taja nuan nadai agi Pengerindu aku ke nuan siku Taja bisi orang nganti Semina nuan aja nemu Asai atiku Enda ulih tebantai ke asai Enda ulih tepansut ke jaku Semina nuan aja nemu Asai atiku Semina nuan aja ti nemu. Nama nuan sigi ku sebut Lebuh besampi ba dalam ati Nama nuan sigi ku kenang Pengingat tua ku simpan. Semina nuan aja nemu Asai atiku Enda ulih tebantai ke asai Enda ulih tersebut ke jaku Semina nuan aja nemu Asai atiku Semina nuan aja ti nemu Semina nuan aja ti nemu Semina nuan aja ti nemu. Hai. Kami adalah ari perkampungan Bugar-Bugaran ba serata menua. Ke nadai kelala kita ba dunya sebayan nadai bisi ba ditu. Iya nya ba nanga. Beluju. Okey, jadi aku memperkenalkan diri dulu. Aku tu meh tuai rumah Bugau. Tu. Aku adalah Panglima Bugau. Kupia kupia tu, kupia tu. Kupa tu dulu. Ni ayah dulu eh. Dulu aku Pengulu Bugau. Nyari nuan tu. Apa nama aku? Siapa namanya deh? The Manda. Okay. It's secret. Ya, it's secret. Ya. Jadi kami tu kami cover lagu salah satu lagu cover ti cukup popular dibaik oleh siapa nama? Bahasa Perancis. Merly Chaparanceles yang nya lagu udah mutus ka? Eh salah. Eh, hati. Hati. Ah. Okey. Udah non? Ready Potik. Yes. Yes. Mikrofon dah ready? Pasang mikrofon Ni ni. Bluetooth ada. Bluetooth on. Yen Bluetooth on. Yen top. Okey. Aduh. Cucuk dulu. Alright. Alright. Terima meh mutus Ready hati. Potik. Eh.